Аал уотум иччитэ хатан тэмиэрийэ тойон үөрбэт күлүм аллай анаан астаан арыылаах алаадьынан үс бараа күлүккэ айах тута бүгүн дьэ биһиги куйаарга тахсар күммүтүгэр күндүлээтим үөрбэт күлүм аллай барыта этэҥҥэ үрдүк таһымнаахтык таҕыстым дьон Урукку сахалар төһө да муус түннүктээх кыараҕас балаҕаҥҥа олордоллор, холумтаннарын сылаас, тупсаҕай тутуулаах гына оҥостоллоро. Күн бүгүн өбүгэлэрбит хайдах дьаһанан олорбуттарын, туттубут малларын түмэллэргэ, кинигэлэргэ, киинэлэргэ көрүөххэ сөп. Валентина уонна Василий Атласовтар этно-уһаайбалара ааспыт сылтан сахалар олорбут олохторун кэпсиир, көрдөрөр түмэлгэ кубулуйда. Бүгүҥҥү дьол үйэтэ биэриигэ былыргы маллар историяларын, оҥоһууларын сырдатабыт. Бу буолла мин аҕам өттүнэн төрүттэрим маллара. Кыахтаах эниэ ыаллар эбит. Ол уоллара тулаайах кыыһы сөбүлүү көрбүт. Дьүһүнүнэн даҕаны, бодотунан даҕаны, үлэһитинэн даҕаны. Уонна ийэтигэр дьэ тиийэн сыбааттаа диэбит сөп. Эмээххин эмиэ ыраахтан көрөр эбит. Ол эмээххиттэр сылыктара диэн буолана төрүөн сөп элбэх оҕону диэн. Онон дьэ түргэн баайытык кэпсэтии тохсоллор, уруу тэрийэллэр уонна дьэ бу бэлэх оҥороллор. Кинилэргэ туох балаҕан туталлар, ол балаҕаҥҥа туох баар буолуохтааҕын барытын олох оҥотторон бэлэм. Ол хаҕана кыахтаах дьоннорун улахан уус дьонноох буолаллар, дьэ онон оҥоттороллор. Ыскааптара, остуоллара. Остуоллара намыһаҕын соһуйбутум. Хайда бу улахан баай дьоннор инем даҕам да уонна хайдах намыһахпа остуолуй диэн аха. Олордохо киһи тобуга үөһэ таххар. Ыскамыайкалара буолла эмиэ оннук. Олоппосторо эмиэ оннук. Онтон дьэ үрдүк үөрээбит эрэн кэллим. Ол кэлбиппэр буоллаҕына аҕабыт буолла эттэ. Чэ, аҕыс оҕолоохпун. Хас биирдиитиэ биирдии дьиэни биэрэр кыах суох. Онон дьиэ миэбэлин түҥэтэбит диэтэ. Дьэ, үрдүк үөрэхтээх кыыска ыскаап, остуол биэрэбин диэтэ. Дьэ уонна ким эрэ ыскамыайка, ким эрэ олоппостор ордук үллэстэн кэбиспиттэрэ. Миэхэ өссө бу халабаар кэлбитэ дьиэ хотуна. Алтан буолускай халабаар. Ити кэнники музей оҥорон киирэн барбыппар кыра балтыбыт дьэ барытын үчүгэй баатык сыасым курдук тута сылдьар эбит ону дьэ барытын хомуйан эдьиийтэн балтылартан хомуйсан дьэ бу кытыйа тиийэн кэлбитэ бу кытыйа буоллаҕына үйэттэн үйэҕэ бэриллэн иһэр тиит мас удьурхайа Аны удьурхай буолан үлэтэ кытаанах буолуо, хинтэ хас да сыл ыраастаабыттара буолуо. Аны бу тэллэҕэрин оҥорон таһаарар наһаа ыарахан диэбиттэрэ соторутааҕыта телевизорга. Оннук дьэ тэллэҕэр оҥорон баран уруккута олох уһуор суох, онтон кэнники арыый сайдан дьэ киэргэтэн киирэн барбыттар. Күөлгэ быраҕаллар, бастаан ууну оҥорон бүтэрдилэр да ууну обордун диэн. Ол кэмҥэ дьэ Сүөһү турар сиригэр тэйиччи ыраах намыһах сиргэ оҥкуһах хаһаллар. Ол оҥкуһах ынах иигинэн сааҕынан уутунан туолбутун кэннэ бу иһиттэрин күөлтэн таһааран онно үс сыл быраҕаллар. Дьэ уонна үс сыл буолан баран таастыйан хаалбыт иһити ылаллар. Ол иһин үйэттэн үйэҕэ бэриллэн иһэр эбит. Уонна сахалар дьэ былыр манна балыгы, эти хотороллор эбит. Оннук аха. Олох элбэх эти хөбүлүүллэр, куска миди буһаран ыдьырытан иһиллэр эттээх ыала. Валентина Иннокентьевна онтон дьэ бу мебеллэр краскалара уруккаттан тураллар дуу эбэтэр эһиги кэнники хоппуккут Аа бу кэнники оҕолор бу комплекска ылан баран хоппуттар. Өҥүн батыһыннара сатаабыттар. Ото бээтин өҥө олох бу турар. Кыһыл, хара. Сүүрбэччэ сыллааҕыта Саха сирин бастыҥ устара туппут эбийиэктэрэ урукку уонна билиҥҥи олоҕу ситимниир. Киирээти кытта икки мэндиэмэннээх дьиэ, онтон уҥа өттүтүгэр ураһа, хаҥас өттүтүгэр балаҕан тутуллубут. Биэриибитин балаҕан дьиэҕэ турар маллартан саҕалаан кэпсиибит. Саха балаҕаныгар синньигэс бэрэбинэлэринэн балаҕаны арааран сүөһүлэрин туталлар. Аны ол бэрэбинэлэрин икки ардыгар эмиэ хайаҕастаах. Оччоҕуна сүөһү иигин, сааҕын, тыыммыт итиитин, итиитэ ол хайаҕастарынан киирэн эбии итиини үөскэтэр. Аны бу өттүгэр ол дьэ Аана сүөһү биир аанынан киирэр. Элбэх аан баар буоллаҕына элбэх итии таххар буолар. Ол иһин оһох кэннинэн дьэ киирэр. Аны бу дьэ эмиэ киэргэппиппит оҕус тириитинэн бу бу өттүгэр сүөһү турбут диэн. Василий Николаевич. Уостан то бар бу бу балааҥҥа бу музейга бар атрибутика барыта хото хото тугуттан алааһыттан хото ыалларыттан барыта хахалы олордохторо дии. Онно була бу маннык суорну таас икки штуканы аҕалбытым биирэ музейга турар, биирэ була манна турар диэн. Бу кэнники буоллана контактный музей диэн манна бурдук тарданнар холобура бэйэлэрэ алаадьы буһуруохтаахтар диэн темаҕа аргаай да бурдук киириэхтээхпит этэ. Бу бартын Баһылай бэйэтэ оҥорор. Төһө гынныбытын бэйэтэ билэр мин олох онно кыттыспаппын. Бүттэ даҕаны дьэ быыллаан сууйан сотон бантаххан баран хаалабын. Былыргыга кыыс сүктэр хоһо диэн дьэ олох саамай кистэлэҥ, хаамай ыал баайын хоһо буолар үһү. Онно дьэ кыыска анаан олох эрдэттэн утуйар таҥаһа игин барыта анаан оҥоһуллар. Кэргэн таххар түгэнигэр өссө атын таҥас эмиэ оҥоһуллар. Ол курдук кини сундуктаах, дьааһыктаах ол дьааһыгар барыта ууруллан, дьапталлан сыалай тобус толору сундуугу дьэ көтөҕөн илдьэллэр эбит. Онтон манна көрүөххэ сөп. Хатырыгынан оҥоһуллубут. Дьэ бу Баһылай уруккуга хатырыгынан дьиэ куһаҕан ытыстыыллар игин. Ону буоллаҕына сөбүлүү көрөн олох тыыннаах бу сылдьар диэн дьиэни хайдах эрэ бэттэх аҕалар, киһиэхэ чугаһатар сылаас тыыны биэрэр диэн. Ол иһин дьэ бу кыыс хоһугар анаан эмиэ оҥорбута хатырыгынан. Аны хатырыгын араас-араас өҥнөөх, ол иһин бэйэтэ хартыына курдук. Таах мээнэ истиэнэ буолуо суохтаах диэн киһи хараҕын үөрдэр, киһини тохтотор. Онон буоллаҕына дьэ бу кыыс санаата, кыыс санаата сырдык диэн сырдык мастан бу быһан киэргэл оҥорор. Оттон бу кыыска баар буолар. Кыыс сүктэр кыыс малын диэн мунньан иһэллэр, мунньан иһэллэр, онтон сүктэн барарыгар толору илдьэ барар. Бу Баһылай Николаевич эһэтэ оҥорбут сундууга. Биир да сэбиэскэй тоһоҕо суох, барыта оскуоба, тимир. Мас Уонна тобу бэйэтэ уус киһи, эһэ муодарынай уус диэн модьу таҕа тутуулаах ол иһин модьу диэн хайтара туохтааны убаастааннар дүөдэн муодарынай уус диэн ааттаабыттар этэ. Валентин Иннокентьевна, онтон дьэ бу дьиэҕэ да буоллун, балаҕаҥҥа да буоллун, киһи хайдах эмэгэти сөпкө ууруохтааҕый, туһаныахтааҕый? Уонна эһиги бу музейгытыгар ханнык бэлиэлэри көрүөххэ сөбүй? Байыаххын баҕарар буоллаххына, саха санаатынан һылгыт, ынах, оҕус бэлиэлэрэ барельеф да курдук бэйэтэ турар кыра фигурка да курдук баар буоллаҕына дьолоох үлэлии турар. Киһи эргиччи бэйэтин харысхалын оҥосто сылдьар, хайыҥын түһэрэр. Ону дьэ ана тастаар, доҕоттоор, ыалдьыттар эрдэттэн санаа оҥостон бэлэмнэнэн кэһиэх ылаллар. Дьэ онно бу оҕус, ынах, һылгы бэлиэлэрэ уйгуну-быйаҥы, баайы-дуолу тардар диэн анаан аҕалаллар. Онтон дьэ бу Алдан куораттан урук Мэҥэ Хаҥалас Алданы кытта олох чугас ыкса доҕордуулар. Онно дьэ биир ыччат анаан оҥорон аҕалбыт ойууна. Ону хараҕа кып-кыһыл этэ. Хайа да бу тоҕо наһаа кыһылай киһи утары көрбөт диэбитим онно эппитэ дьэ туох баар куһаҕаны барытын үүрэ турар. Онон билигин кырааската кырытып барбыт розовай да олох хараҕаннарык итинник. Онтон дьэ бу Эллэй суруйааччыбыт сиэнэ Эллэй бэлэҕэ. Эмиэ Чычымахха ыҥыран ылбыттара киирии туризмҥа сүбэ-ама буол диэн. Ону таах кэпсээн баран кэлбэт буолла. Дьэ Чычымах диэни ыһыахтыыр сир оҥорон. Билигин Шөбаатык үлэлии олороллор. Онно эмиэ көмө буолан дьэ кинилэр фигура игин оҥорбуттара кэргэнинэн. Онно дьэ бу эһитини көрө сырыттын, ханна да буолларгыт араҥаччылаан куһаҕаны үүрэ турдун диэн бэлэхтээбитэ. Бу буоллаҕына Үөһээ Бүлүүгэ тохсус кылаас оҕото уруук уонтан тахха сыллааҕыта А4 курдук илиистэргэ уруһуйдаабытын Андрей Иванович Кривошапкин таба көрөн, бэйэтэ геолог, физик киһи, атомщик киһи ааҕан үөрэтэн саха суругар тиийэн кэлэр. Ол онно тирэх буолбут ойуулар бу. Түмэлгэ Василий Николаевич илиитин сылааһын, айар иэйитин иҥэрбит мала элбэх. Ыччаты уонна билиҥҥи үйэ дьонун толкуйдатар, ааспыты санатар сыаллаах оҥорбут. Күпсүүр диэн, ийэ, ийэ күпсүүр диэн. Ону буоллана бу маныктары оҥорбутум ыраатта. Уонна Уус Маайа оройуонугар, Мэҥэ Хаҥаласка уонна манна циркаҕа Расторгуев, Сергей Расторгуев элбэх ылан билигин представление аалы туттар. Туойахына бу бэйэбит саха киэнэ холоро бурдук. Бу буола маннык тирииттэн оҥоһуллубут туох бүтэй дорҕоонноох диэн мээлэ суох барабан. Уонна бу икки аҥаан миэтэрэ туга маннык икки уонна бу көлөһө олорор хата бары кытааннар уонна маннык Дьэ бу тутан-хабан көрөр музей биир бастакы экспоната. Ону дьэ мин манна дьоннорго икки илиилэринэн баҕа санааларгытын ханаан диэн бараммын три четыре диэн бараммын дьоҕустарабын три четыре. Итинник. Онтон истэҕин тыаһа куугунан үөһэ таххан бара турда. Уонна дьэ бу музейга кэллэххэ маннык табыкка оонньуохха сөп дии. Бу буоллаҕына хатыйа күрүө диэн сылгыны хаайар туохтара хаһаалара манна буоллаҕына хаамай бу интэриэһинэй диэн манан тыал киирэн сылгыны туохтаабат тымныппат диэн холобура тыалы туохтаан кэбиһэр хайытан кэбиһэр ол иһин буоллаҕына манна сылгы кыһыннары таһырдьа турар буоллаҕа дии ол иһин буоллаҕына хаманык күрүөлэргэ хатыйа күрүөлэргэ сылгыны туталлар кыһын ол иһин буола хатыйа күрүө диэн ол бу тугун хака тугу бу тутуута буоларын быһыытынан ону манна киллэрэн холо дьиэһигэр маннык туһаныахха сөп диэн элбэхтэ туһанабын ээ. Балаҕаны, ураһаны уонна дьиэни уһун синньигэс көрүдүөр холбуур. Көрүдүөр икки эркинигэр күн сырдыгын киллэрэр түннүктэр уонна улахан дьиэ кэргэн төрүччүтүн кэпсиир хаһыаттар ыйаммыттар. Бу туһунан сиһилии кэпсиэхпит, ол иннинэ ураһаҕа киирэбит. Ойуун түүлэ диэн композиция Кулаковскай суруйуутунан уонна манна буоллаҕа холуола бу күнү түһээбитэ холуола туга кэпсэтэринэн сайдыы бу холуо бастакы тыраахтар кэлиитэ бастакы уот тардыллыыта бурдук этэ барыта бурдук онно киирэ бурдук кини тугунан бурдук оҥорбуппут сөптө композиция Ону манна буоллаҕына оҥорбутум диэн бу холобура тайах тирититтэн биир киһи тайах тиритэ аҕалан биэрбитэ. Ону буоллаҕына хайта гынар эбитэ буолла диэн. Дьон ону маны бэлэхтииллэр, ону хайтан ыахханы тугу баҕар тугу оҥоттороот ким да оҥорботох буоллаҕына тайах тиритэ лөгөй диэн табык диэн бу оҥороммун бу үллээ киллэрбитим. Вот, онтон мин үчүгэй. Ойуун таҥаһа. Валентина Иннокентьевна дьэ бу күрүөнү хантан киллэрбиккитий? Биһи буоллаан дьэ ырыаҕа бар дии. Үс мас бүтэй күрүө нөҥүө диэн он дьэ бэрэбинэ буолан бараммыт үс мас бүтэй күрүө тут. Онтон арай көрбүппүт сотоҕо дьэ улахан баай киһи күрүөтэ олох бу маннык бэрэбинэлэртэн туталлар. Бу былыргы уустар холобура эмиэ Үгэнэн. Манныгы бу тыыннаах да өссө уһуон буолла дэттэ курuyдаа диye. Ол иһин буоллана бу маннык улахан күрүөнү оҥороллор эбит эппе. Тиит да? Тиит, тиит мас. Тиит мас эрэ буолан тулуйар. Так будан да үстэн тахха хыллаа туохтар строение турар. Ампар буллана хайа да наада холобура манна туох баар һээкэйгин барытын уураҕын манна кутахтаах буолар. Вот. Уонна бу дүө анныгар холо иһигэр булуус эмиэ оҥороллор эптэ. Бу дьэ маны ууллараннар бу манныктартан холо ууллубут туохтартан ууллараннар бу маннык туохтары боробуойдары маннык тутаахтары эҥиннэри оҥороллор буоллаары барыта уустар үлэлэрэ бурдук. Аны туран мин маны бу мас таастыйбыт диэн көрөр буоллаамырым. Оказывается, Дьокуускай куоракка элбэхтик уу кэлэ-кэлэ өр сыта-сыта барар эбит. Онтон дьэ үйэлэр ааһыыларыгар бу ма таастыйан хаалар эбит кумах. Өр дьыллаахха бу быдан тыһыынчанан мөлүйүөн ыһыллар анараа өттүгэр холу манна эмиэ сирбит баар буолла. Онно буолла улахан наводнение буолбут. Мыраан өйдүө тиийэ. Онтон уу барарыгар буоллана сири барытын суруйан ити холура Нам долина тэҥинэ таҕыстаа диэттэ. Бу долиналар тахаллар. Ол биримэ буоллаана анныгар баар чох туохта тахан кэлэр буоллаа диэ. Онтон куйаас буоллар, онно умайар, ол умайбыта буоллара бу кумаҕа бүтүнү маннык таас буолар. Маннык холон ансы тарассытыгар туохтан наһаа баһаам. 1914 сыллаахха сахалар хараҥаттан сырдыкка үктэммиттэрин кэпсиир остуолбаны ураһаҕа бэлиэтии көрүөххэ сөп. Хас биирдии мал түмэлгэ туспа остуоруйалаах, үөрэтэр, кэпсиир, умнуллубуту санатар хайысхалаах. Онтон дьиэ кэргэн үлэтин, олоҕун кэпсиир араас кэмнэргэ суруналыыстар суруйбут матырыйаалларын анал хоско мунньубуттар. Хос ис бараанын сахалыы тыыннаабыттар. Бу пирамида бу бэйэм оҥорбутум. Пирамида диэн, холобур, энергияны тохтуур диэн. Уонна балана бу хатырыгы холобура бурдук туһанаммын бурдук хатырыгы. Хатырыгы даже портретка арама оҥоруохха холобура наһаа үчүгэйдик көстөр. Оригинальнайдык уонна хааскаабыты туох биэрэр холобура. Ону бу хатырыгы элбэхтэ туһаммытым. Ону да билигин көрдөххө телевидение көрдөх омуктар эмиэ үтүктэн эрэллэр. Онно кинилэр түргэнник ылыналлар буоллаа диэхтэр. А кинилэр тыыннааҕы дьэ билэллэр, тыын биэрэри. Онтон дьэ бу хатырыгы хайдах сыһыарбыккыный? Хатырыгы буоллаана, хатырык бэйэтэ бу тиит материала буолла. Эһэптэ буоллаана холобура. Хиньиэс тоһоҕонон хаайан кэбистин наада, биир-икки тоһоҕонон элбэх наада туох. Килэлэтэххинэ били кэлэригэр ын уста килиэй наһаа элбэх баратан тоһоҕонон хаайдын да бэйэтэ онно үйэтин тухары турар. Уонна кини буоллаҕына күн көрбөт буоллаҕына сүүһүнэн сылларга туруон сөп. Кини күнтэн эрэ куттанар. Уонна ууттан иһин улаханнык куттаммат этэ. Василий Николаевич онтон ордук ханнык мас хатырыга бу дьиэҕэ-уокка барсарый? Тиит мас киэнэ барар. Бары уонна былыр-былыргыта тиит маһы тутталлар. Ити дьиэ үрдүгэр иҥинэр былыр-былыргыттан өбүгэ туттубут материалы. Хэттэ ону просто биһи бурдук кыратык хайыннаран хайаан бурдук туттабыт буллаа диэхтэ. Валентина Иннокентьевна, онтон дьиэҕэ хайдах тыыны дьэ бу хатырык биэрэрий? Хатырык баар буоллаҕына, хайда эрэ тыынаргар наһаа үчүгэй чэпчэки буола түһэр. Уонна кини төһөлөөх да тымныы дьиэ сылааһы биэрэр курдук, хайын курдук. Онон дьэ бу хатырыгы мээнэҕэ туттубатахтара буолуо биһи өбүгэлэрбит. Уоннаттан кэлбит эрэ киһи хараҕа хатанар, сөбүлүү көрөр. Ол аата хатырык киһиэхэ хаамай чугас тиит мас хатырыга. Музей дьиэ көрдүөрэ эрдэ танаһарбыппыт курдук аҕа уонна ийэ ууһун, ол эбэтэр Атласовтар уонна Шариннар удьуордарын сэһэргиир. Төрүччүнү сэргиир дьоҥҥо бу курдук истиэндэни оҥоруу идея киллэриэн сөп. Бу үчүгэй баа фотомонтаж таххан кэллэ. Онно үчүгэй түмүк оҥоһулунна. Бу Шарина Вера Григорьевна, Шарин Иннокентий Николаевич мин ийэм аҕам кинилэр Тоҕус оҕолоохтор, тоҕус оҕоттон 25 сиэннээхтэр, биэһэн тоҕус хос сиэннээхтэр. Онон дьэ маннык үчүгэй баатык арылхайдык таххан кэллэ. Уонна дьэ манна араас эми удьуор аймах хаартыскалара бааллар эбит. Бу буоллаана Атласовтар кэнэ өттүлэрэ Аартык диэн ааттаабыппыт Аартыктара диэн. Бу буолла Анна Михайловна диэн ийэбит биэс оҕолоох. Биэс оҕоттон буоллаана бу 13 сиэннээх, түөрт түөрт пыраабунуктаах уонна 16 пыраапыраабунуктаах эттэ. Оччо элбэх. Ону буолла манна бэйэтэ 30 семья, бу тереме 30 семья. Онон буоллаана бу оҕолор оҕолоро бэйэ-бэйэлэрин билсибэттэр, ону буолла билигин да манна манан туһананна кэлэннэр көрөллөр, хайыыллар. Онто күтүөттэрэ гиннэрэ, кийииттэрэ гиннэрэ бары манна аймахтар буоллаа дии. Ону манна хааскалар барыта баар этэ. Онон буоллаҕына бу древо жизни диэн холобур бу оҕолор оскуола да наада, ханна баарын наада, бэйэлэрин наада, бырааһынньыктарын наада холобура оҕолор бэйэ-бэйэлэрин билсиэхтээхтэр диэн темаҕа бу наһаа үчүгэй идиэйэбит дьиэ кэргэн сыла диэн эттэ. Ону буолла бу да хайтар эмиэ хаалларыахха диэн бу да память хааллардыбыт. Конечно, хомуйуута иһин үлэлээх. Ону иһин бары түмсэммит икки семьянан бу да оҥорон кэбистибит. Бу титигэр шариктар, бу титигэр Атлаһаптар. Уонна үчүгэйэ диэн бу сиэннэри биһи көрө да иликпит буоллаа дии. Дьэ хаһыы эмэтэ ыһыахха кэлэн эмиэ ыксал бөҕөнөн ааһан иһэн көрсөр курдук буолар. Манна дьэ бу тураллар дии, баҕардын да ааһан иһэҥҥин. Дьэ бу Баһылай биһигиттэн үс оҕолоохпутуттан бачча киһи буолан тахсыбыт диэн. Итинник үчүгэй баҕайы. Сахам сирин олохтоохторун, ыалдьыттарын, Кыах эрэ булларгыт, бириэмэ эрэ булларгыт, соло эрэ булларгыт, кэлэн, тутан, хабан, урукку бэҕит эдэр сылдьан үлэлээбит, туттубут малларгытын көрөн, дуоһуйа сынньана кэлэргитигэр баҕарабын.